Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ki tuáñra zano né, añára Ruáingar tinnúa kéla ehón fura duniyar mazé beci femas? Femas buli no, Netflix e kofi goríyore fura duniyare háfar. Squid Game. Nam to fúinno to tábo, Squid Game ibá mazé de añára gura hare kélaitám de tinnúa kéla add goijjé, last nombor gua to añár favourite. Squid Game ibá zeétte Netflix or mazé aiccé, héette maincé game ibáre endilla fosón goijjé de, ehón Netflix e season 3 yó niyalaibar toiyé. Season 1, season 2 already aigiyói, season 3 aibar toiyé. Ki game? Ze game niki añára gura hali beci óti beci kélaitám, tuñí yó kélaiyó. Ek lombor sáde fañs gula kéla. Kélaiyó né honódin? Fañssúa gula roibo, eggúa mikká tulé, sairgúa lamatere, baade tinnúa tulé, sairgúa tulé. Kéla ibá sáde beca diya maiyafuainde kélaito de. Maiyafuaindor fúañti fúañti añára kélaitám. Beci ti beci moza lage de thaim ibár mazé, ehón kéla né naki no kéla añí hoi no fari. Ehón fuainde ehón no kéla falla mor kiyalot. Añárar thaimor mazé beci óti beci kélaitam, añárar bacpon endilla kélar mazé giyói. Dui lombor gila kéla. Gila maittan duwa. Beci bái de kélaito tábo. Zuna foijja raitor mazé beci óti beci kélaitam gila ibá. Mani ibá beca diya morotfuainde kélaito de, mani morotfuainde báti melafuainde kélaile fare. Kélaile kélaito, no kélaile no kélaito, eddur maiyafuainde interest no gore ibát. Añára morotfuainde gila hoó de ibá beci kélaitam. Tin lombor mazé óilde laçum kéla. Añár favourite. Laçum kéla ibár mazé gasór laçum añcti añcti bout motto ala haçi félai di tákibo. Laçum kéla ibá beci óti beci kélaitam gura hali maincóre zibbat di di. Óitar laçum gua diyóre añí maittam, mari fari félaitam. Hétar añár laçum gua diyóre héte mari fari félaito. Beci kélaitam, onore kélai di tákibo, zetará niki Arkanor mazé dhoóñr óiye, mani Arkanor mazé accíl. Ehónor thaimor mazé kéla né naki no kéla no zani. Kintu agor thaimor mazé kéla iín beci óti beci kélaito. Aró bout dhíla kéla ókkol asé. E tinnúa kéla ibá sáde añára zeéngorí kélaitam, héengorí sáde Squid Game or mazé kéla dahái. Toi yíanor mazé añí buzí no fari de Squid Game e añára kéla kofi goijjé né naki añára Squid Game or kéla kofi goijjí. Zeétte añára gura hara accílam, héette no mobile accíl, no internet accíl. Húbohú añára zendilla gorí kélaiyí, kéla ibá sáde Squid Game or mazé kéla dahái. Squid Game ibár mazé aró bout dhíla kéla ókkol asé, héndilla lualu kéla, ar uggúa kuthadi kuthadi kéla, duwa faldoni kéla né ki kéla, héngori falda falda ete ekkán tuli tuli. Toi ibá asé, hé ibár nam no zanir. Toi híin ekka añára kélai de íin loi mec no de sabi, híinor nam no loi, ziín niki nam loi iín sáde añára zendilla gorí kélaiyí, héndilla gorí direct kélaiyí. Mani eddilla, ére ekkán zet zobor nái. Squid Game ibá sáde uggúa South Korear culture kélare dahái de. Squid Game ibáre Netflix e toiyar goijjé South Korear mazé. Te Squid Game ibár mazé ze kélagín niki kélaiyé, iín sáde añára gura hare kélaiyé de, mani añára culture kéla hoó, iín loi beci mili zuli. Te ére bútore onora hon kélaware fosón goró, ar onora gura hare hon kélawa kélaita, onora kéla honnúa favourite, comment gorí hoi aiccó. Video ar yó share goijjó, subscribe no gorí dile channel gorí subscribe goijjó. Assalamu alaikum warahmatullah.